amiguitos. ¿Listos para una aventura? Jonás recibió un mensaje de Dios. Dios le dijo, «Ve a Nínive». Pero Jonás no obedeció a Dios. Corrió en la dirección opuesta. Subió a un barco a Tarsis. De repente, una gran tormenta. El barco se movía mucho. Los marineros tenían mucho miedo. Jonás estaba durmiendo abajo. Lo despertaron. «Ora a tu Dios». Descubrieron que Jonás huía. Lo tiraron al mar y la tormenta se calmó. Obedecer a Dios es importante.